La borioula perdua. N'ayet un cou Peyron, un garsonèt que dzouiave devan l'écoula de Mazac. Son queuzon l'ayet pourton borioula, mi salla borioula avion dà po bien den l'erba. Pai Peyron l'a tahu gni do. Avétsa comme vion damò dossé su lo larpé a l'enson di pouis. Top un moman, patatrac! La borioula l'è tsita i fon di pouis. Bougro, t'ayou deu de fie atenchon. Debroglia-té pe me la rendre. Mé m'en vou, l'a vouaglià son queuzon. Peyron l'è itó lé solèt, mortefià é avouì le larme i joué. S'è abotchà su lo larpé é l'a crià: Borioula! Borioula! Éve verda, éve nèye, to sen qu'en pèren lo retroue, l'a reton lo pouis. Sensa lèi pensé dou cou, Peyron l'a seutó den lo pouis. Po bonheur, t'alo fenì dedeun lo seuzelin. L'a tegnouo de veurié eutre ensé pe salla éve nèye é verda. Aprì an pouza, l'a vu an mèizon. Devan, n'ayé an feuilletta que lèi vion dà a letseun-a. Bondzor, feuilletta. T'o po de cou vu migna borioula? l'a demandó lèi Peyron. Bondzor, Peyron. Édza-mé a redriché migna tsambra é magara te me dzo popi, l'a repondù lèi en se viondèn. É l'a moutró an guigna oribla, comme salla d'an tséille énorma. Peyron l'ayé tellamente pouye que l'a tegnouo de batre le broquette. Mi l'a tadì chouù si moustre avouì salle grousse machouée. Peyron l'a rescó tri cou de colaté bo dedeun de ru de veun a pelià trèis que fleuriaon bramente gramo devan que l'euvré de redriché la tsambra. Dèi sen lo moustre l'a deut: Éve verda, éve nèye, to sen qu'en pèr en lo retroue. To de chuite, protse de lu, l'è rechortù an batisse. Devan la pourta, an villetta arrousave se fleur. Bondzor, villetta. V'èi po de cou vu migna borioula? l'a demandó lèi Peyron. Bondzor, Peyron. Édza-mé a baillé lo blan a mon lodzemen é pousse fie que te gorbelèyo po, l'a repondù la villetta en se betèn su drèite. É l'a moutró le patte despropose de gna ragne énorma. Peyron l'a sentù le pèi se driché su la tita tellamente l'ayé la treufla. Mi l'a tadì chouù si moustre pelù. Peyron l'a rescó sa cou de se fie acapé contre le meur de sèya a pelià trèis invisibla, devan que l'euvré de baillé lo blan i lodzemen. Dèi sen lo moustre l'a deut lèi: Éve verda, éve nèye, to sen qu'en pèr en lo retroue. Setou un messadzo l'è arrevó den le man de Peyron. L'è la roumèque que l'a la borioula. Tsouya, tsanta-lèi an tsanson pe l'endremì, l'a llusù Peyron. Fran adon l'a sentù de di en lié dérì la batisse. La roumèque, l'a pensó Peyron. Doze cou Peyron l'a rescó de mouére de pouye devan que poussèi tsanté: Sonno, vitto, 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 ommo, sonno, torna sé. Dèi sen l'a maque pi mi sentù ronflé a fie vin lo seus. Adon l'a fé lo tor de la batisse tot o dzen. L'a trouó an groussa baga nèye é verda que l'ayè eun man la borioula. Can Peiron l'a fé pe tchapé son deboudzet, la groussa baga l'a boudjà é Peiron, épouerià, l'a belle évion do l'oca. Can l'è revin, s'è retrouó devan lo pouis de Mazac. Son queusin l'ie en tren de fie viondé la borioula dessu lo larpé. Tsouya ! l'a crià lèi Peiron. É cric é cro la conta n'i levró. É crac é cri la conta fo fenì. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet Des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.